I tēnei wā nei kei te whakahaere te pekanga rangahau Māori o Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau i te hui rangahau iwi taketake tuarima. Neke atu i te 90 ngā ihumanea ka kauhau ki te hui nei. Ko tētahi o rātou ko te tumu o ngā pae o te māramatanga, a Te Ahukaramū Charles Royal. Tēnā koe e taku rangatira. Kia ora, tēnā koe. Koinei te hui iwi taketake tuarima, he aha te hua o te whakahaere hui pēnei? He nui tonu ngā hua e puta ana i tēnei hui, tuatahi ko te whanaungatanga o ngā iwi whenua, ngā iwi taketake o te ao. He nui tonu rātou, neke atu i te 500 ngā tāngata ka tae mai ki tēnei hui. Haere mai ana i ngā, i ngā iwi whenua o te ao, i Awherika, i Ūropi, i Amerika ki te Tonga, i Amerika ki te Raki, i Hawaii, he nui tonu ngā tāngata ka tae mai ki te kōrero, ki te wānanga i ngā tini take o te ora, o te mate rānei ki te tangata whenuatanga o te ao. Koirā ngā kaupapa matua ka kōrerohia i roto i tēnei, tēnei hui? E toru ngā kaupapa matua. Tuatahi ko te whakatupu i te, te ohaohatanga o te, o ngā iwi, te whakatupu i ngā economic development, nē? Koina te kaupapa o, tuatahi. Tuarua, whakatupu i te ora ki ō tātou whānau. Koina te kaupapa tuarua. Tuatoru, ko te whakatupu i te mātauranga Māori, te mātauranga o te tangata whenuatanga o te ao. He taonga, e mea ana mātou, he taonga nui tērā, kia whakatupungia, kia rangona ki te ao. Kua kauhau kē koe ki te hui nei, he aha te kaupapa o tō kauhau? Tāku kaupapa, tāku rangahau, e pā ana ki te whakatupunga o te tangata whenuatanga ki te ao. E rua ngā whāinga, tuatahi he whakatupu i te ora ki te tangata whenua o te ao, Tuarua, he whakatupu i te tangata whenuatanga, arā, ō tātou whakaaro, tō tātou mātauranga, tō tātou māramatanga mō te ao, kia whakatupungia tērā ki te ao. Ā, nō reira, e mea ana au, koinei ngā whāinga e rua o tēnei me te whakatupu i te tangata whenuatanga o te ao. He whakatupu i te ora ki te tangata whenua, ki ngā iwi whenua o te ao. Tuarua, he whakatupu ki, i te, i te mātauranga o te tangata whenuatanga o te ao. Ngā pae o te māramatanga. He rōpū rangahau tērā. He aha ngā kaupapa rangahau o te wā e hāngai pū ana ki te iwi Māori? I tēnei, tēnei wā tonu nei, e neke atu i te, i te 25 ngā kaupapa rangahau e whakahaeretia ana i te motu whānui, tae atu ki Te Wai Pounamu. Ko tētahi ko, ko tōku kaupapa mō te whare tapere, ā, kia whakahaeretia te whare tapere i waenganui i ō tātou iwi. Tētahi kaupapa rangahau mō te whakaora i, ā, ā, te pā, te paenga mai o te waka ki runga i te, te, te waka nei o Rena ki Tauranga, i aituatia ki runga i te kāwai i Tauranga rā. Ā, ko tētahi kaupapa rangahau he tirotiro pēhea ngā ika, ā, ngā kaimoana o te wai, pēhea nei e whakatupungia te ora ki, ki ērā kaimoana, koirā tonu tētahi. Ka rawe, ka rawe. Tētahi kaupapa rangahau ko te ora o te tāne Māori, koirā tonu tētahi kaupapa e rangahautia ana e mātou, he nui tonu. Ka rawe Te Ahukaramū, tēnā koe mō tō whakawātea mai i a koe, kia pai te rōnga atu o te hui iwi taketake nei. Kia ora, Kia ora rā.